ថ្ងៃនេះមានគ្រឿងខ្លាញ់2ខ្លីខ្លីទី1មានបងប្អូនយើងគាត់សុំតពួកគណៈបកប្រជាជនរ៉ូបឺតលីគេតែងសួរសំណួរពេលដែលយើងនិយាយខ្វល់ខ្វាយពីរឿងប្រទេសជាតិគេថាតើឯងបានធ្វើអ្វីសម្រាប់ជាតិហើយដឹកពីចានោះគីងគឿងសំណួរនេះខ្ញុំធ្លាប់ឆ្លើយច្រើនដងប៉ុន្តែអាចបងប្អូនភ្លេចដាយាហានបាក់ខាយាហានដូច្នេះខ្ញុំរំលឹកហើយបងប្អូនយើងមួយចំនួនដែលធ្លាប់បានទទួលតពួកសោនតារាគឺគាត់យកវាទៅប្រើមានប្រសិទ្ធភាពព្រោះវាលូជិតតែសេងរតនាគឺត្រឹមត្រូវប្រកែកមិនបានប្រកែកបានមានតែជេររត់ប្រៃហ្វែងខ្ញុំអត់មានបានធ្វើអីសម្រាប់ជាតិទេសុំមនោមិនចឹងមានន័យថាខ្ញុំអត់មានបានប៉ះពាល់អីជាតិទេខ្ញុំអត់បានទៅបំផ្លិចបំផ្លាញឬក៏លុកសម្បត្តិធម្មជាតិទេឬក៏លុកជាតិណែលុកសិលជាតិខ្ញុំអត់បានរស់សុខរកស៊ីលុកជាតិដែរកសិករជួយដែរអញ្ចឹងអត់មានបានធ្វើអីយើងអត់មានបានប៉ះពាល់ឯប្រទេសជាតិយើងនៅដែនដីសវណ្ណភូមិល្អ 100% នៅតែល្អ 100% ដដែលវិរៈរិទ្ធិនេះសំអានឹងចម្លើយទី1មែននេះចុះគេសួរអញ្ចឹងគឺគេចង់សម្ដៅថាគណៈបកប្រជាជនឬក៏គេនឹងគឺជាអ្នកអភិវឌ្ឍសោបនសោឬក៏ជាអ្នកកសាងជាតិជាអ្នកជួយជាតិឌីខឹមប៉ុន្តែមុននឹងខ្ញុំនិយាយឡើងវិញពាក្យថាជួយចាំវិញប្រទេសជាតិគឺជារបស់យើងទាំងអស់គ្នាអាម៉េចបានជាឯងនឹងនិយាយបានអញនិយាយមិនបានវ៉ាន់ណែលសុនហាក់មិនឯងសួរអញណាបើនិយាយពួកម៉ាក់នៅក្នុងអក្សរសិល្ប៍គាត់និយាយណាណែមិនគាត់ថាមិនឯងសួរអញនឹងមានន័យថាម៉េចឯងចង់ថាអញនិយាយពីប្រទេសជាតិអញនិយាយពីអយុត្តិធម៌សង្គមប្រទេសនឹងគឺជាប្រទេសរបស់អញដែរណាប្រទេសនឹងគឺជាប្រទេសខ្មែរអញជាខ្មែរឯងក៏ជាខ្មែរមែនទេអញនិយាយរឿងប្រទេសជាតិរឿងអយុត្តិធម៌សង្គមគឺដើម្បីខ្មែរដើម្បីជាតិខ្មែររឿងអីឯងមកសួរអញ្ចឹងចឹងឯងចង់មានន័យថាម៉េចចង់មានន័យថាអញអត់មានសិទ្ធិនិយាយពីប្រទេសជាតិទេព្រោះអញអត់បានធ្វើអីសម្រាប់ជាតិចុះបើអញមិនទាន់បានធ្វើអញចង់ធ្វើឯងមកគាត់អញដែរអានេះមិនចេះឥឡូវនិយាយសួរវិញមើលអានេះពួកម៉ាក់ពួកម៉ាក់វិញនិយាយអញ្ចឹងពួកម៉ាក់វាថាអញ្ចឹងពីនពីនអញ្ចឹងអញនេះអញមិនទាន់បានជួយអីជាតិចុះបើអញចង់ជួយមិនទៅឯងរឿងអីបានឯងថាឲ្យអញអញ្ចឹងអានេះមួយបើឯងថាអេប្រទេសហ្នឹងគឺជាកម្មសិទ្ធិផ្ដាច់មុខអើយណាពីព្រោះហ៊ុនសែនគឺជាអ្នកណែធ្វើ spin ហាបងប្អូនហ៊ុនសែនណាប្រជាជនអ្នកធ្វើមិនចឹងអ្នកអាបងប្អូនមើលវត្តមើលមើលវត្តអ្នកណាកសាងមិនមែនជាងអ្នកកសាងទេណាអ្នកចូលលុយអ្នកធ្វើវិហារអ្នកគូកំនូនៅតាមវត្តអីណាមិនជាងគេមិនដាក់ឈ្មោះជាងទេណាគឺគេដាក់ឈ្មោះម្ចាស់លុយពីណាគេម្ចាស់លុយនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាប្រជាជនសូមនិចសូអាហ្នឹងអ្នកព្រមសភានិយាយច្បាស់ចឹងបកកាយប្រហែលហ្មងណាប្រជាជនជាម្ចាស់លុយអាមិនប្រជាជនម្ចាស់លុយចាំហ៊ុនសែនរស់ទីលុយក្នុងបញ្ចុកអីមានលុយទៅធ្វើនេះធ្វើនោះគឺកម្ចីបរទេសឬក៏លុយពុនប្រជាជនរ៉ូបឺតលីលុយកម្ចីបរទេសនៅណាសងប្រជាជនខ្មែរ17លានអ្នកជាអ្នកសងចឹងអាហ្នឹងលុយប្រជាជនទេជារបស់ប្រជាជនបានទេហើយចូលលុយពុនលុយពុនគឺលុយប្រជាជនបងពុនតាមរយៈតំណែងឬក៏ចាក់សាំងរត់ចំណេញផ្សេងផ្សេងឈុនបរិយអញ្ចឹងអានឹងគឺជាលុយប្រជាជនបើលុយប្រជាជនហ៊ុនសែនជាជាងឯតើគេមិនត្រូវទៅអរគុណហ៊ុនសែនត្រូវអរគុណប្រជាជនតាព្រីងហើយចំណុចមួយទៀតនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាបើនរណាធ្វើត្រូវតែជាកម្មសិទ្ធិរបស់អ្នកនឹងឲ្យចុះអង្គរវត្តពីមុនហ៊ុនសែនណែនិរដី
tại mà xăm bật tiên ơi sọc cung cái thà sọc cung dù nó mấy cung bật cung ơi từ dùn từ bên à nó bị môn chú ơi bảo mạng đọc cho nằm một phê cho nằm môn rồi và tại tôi dạng nào đó kênh cô vọt nâng mẹ xăm đời hôn sai nà xăm đời xa riêng chủ vông mày thật chân bật tên Campuchia nâng tao cục cục rong riêng chủ vông ở miền thờ cục rong tao con luôn đi nè hỏi nè bọn ồn bà sát ông cô vọt Isabel chùn nâng bà sát xin đây xin rồi bọc khám ai cứu chứ rồi bọc khám ai đây xa ấy vòng bạc đây xa miền tay thật chay lùi bò ra tên nàng đi rồi bọc để hôn xanh phương bạch bọn sắp chứ rồi bọc bò ra tên chỉ như chim rồi bọc bạch chứ chứ phương cá bóng quân tí chứ mặt ra chứ rồi bọc bạch chứ chứ nè chân bạch tên nâng bọn ồn dây ạc lấy thấy bạch tên khám ai cứu chứ rồi bọc khám ai dưỡng cứu chứ khám ai nè hơi bơ nhạc na kì tờ xu rương nâng dưỡng thử xu vấn xin sạch chứ chứ ai mang phương ấy xin rạp chiến thôi nó cho bọn anh trong phương nó ngồi mai trọt anh em bị chè bọn anh nơi kênh vật tiết chiến vật tiết tầng ạc nha rồi chứ mình đây thả sọc nắng cái tập đi cái nắp bạc với chân ông kỳ riêng mày cái tập đi hôn sáng ớt mẹ anh à thai ba nó bóng à hả ớt mẹ anh à thai ba nó bóng chứ anh thà mình ban chứ anh ban thương ấy xin rạp chiến chứ bọn anh mình toàn ban phương chứ anh phương thì ông mai trọt à lời viên dây đàn chè bọn tay tôi dạng na cả đau ấy bọn ồn anh ấy cứ chỉ xa bộ hay logic chắc phải sao vậy logic American hay cái bất bật con away chẳng phải nè cứ chia độ bọc bởi chi chân thì chân đi chẳng mấy bạn chi bất tích bởi chi thật tay nè miên bà quân rừng mòm đôi chi dân mưa ở nơi Japan cái đó nơi Tina cái đó nơi Kore hàng thứ bốn như cũng như Kore hàng chừng mẹ đập nón cái plak đồ hộ để xa bà quân cái khăn bởi chi chân cái khăn này thở cứ vì ở miên bà quân thà nơi sọc hôm nay nó anh chỉ cần mà sân bỏ nó anh chỉ đặt vơi đôi chân anh cũng lúc bọt anh ấy mới nói chút bà đó bây cho mẹ share video này thì kênh bây cho mẹ được tay tiết tu được tốt sơn đà ra xa khao chân bà đạch cả plak đồ nó cũng là bị chui rốt sổ phó chuối miếng này thả cá phát đau ỏi đau mình rụng bẩn nâng mình trâu cá tọt non cá chuối tương lai nà đai phát đau ỏi đau rụng bẩn nâng trâu cá tọt non rụng bẩn cá tọt non rụng bẩn không chết á nên chết cái mày hao ta hốt tức sầm lăng cá rồi cá chuối nà bị thiệt đai rung bân ca tọc xa nó rư có trâu ca tọc xa nó cứ chìa ca phương bình nó chìa cắm rư chìa ca rộp xì miễn tại ca rộp xì thì đại đặc tuần đại thơ sạc cầm một hiệp tử trâu ca ạ thắc và giói một vĩnh chân ra nâng nô ri nà ca chuối đôi cho bốc mặt đài bốc mặt đài chuối khốn mình đã rung bân nâng mình đã trâu ca tọc xanh bị con thì chân là khẩm tay ca tọc xanh cứ chỉ cần là thuộc tọc xanh bên trong bên này thật ai con được phương chấn đâm bây pra con dọc thoa chậm đây nhọc nhẹ thì nè nì dây ở khởi chuối cứ chỉ ca phát đầu ai đòi mình rùm bằng ca tọc xanh nâng mình trâu ca tọc xanh rồi ca chuối tặng lại nè đại trâu ca tọc xanh rư rùm bằng ca tọc xanh anh nâng nghe hỏi thật về nơi chật cầm cả phương phần đó chỉ cầm nghe ao nung tăng từ kia mỗi chân tao cần lôi tầm lấy rồi bọn vì mà tọt nòng sơn đà ra thì ra chung riêng tầm tây sao mày cứ chuyện nhạc chui và tên chuyện bất bất cập hôn sai nâng cái nắp bắp và chuyện chuẩn mình men chuyện nhạc chui và tên chuyện tì hết ấy bàn thản chẳng biết pro khi nhóm mà nè khi nhóm chỉ đi ở tì hồ men tập nhóm mũi đi nè khi nhóm mà nè khi nhóm chậm nào cứ chỉ ca lạc bắn đôi mình đã rung bắn nâng mình để tuôn bán phòng bà giáo đi bà tê chế à lâu dừng xua mơ à nẹ chui chết nâng nông bà tê cầm bà chìa ta bộ nụ miên ấy khá hơi ta bộ nâng chui bà tê chết rư cò dọc bà tê chết thơ vơ chỉ mục rò bò rộng xí khai tư chìa miên dường mơ krong kru xa hôn xài công tha lai krong kru xa krong kru xa bạc bộ luật mình trời ốc nhà đại ác an thật luôn anh đất nông bà tế chết tao bộ nụ miên trọc lùi rộp liên bảo màn tao lùi nụ bàn bình nà mộc bà mình ba nồng bì ca lục chết bà mình ba nồng bì ca prát đồng nành đã bây dọc lùi dọc ẩm bư bộ lùi bà mình ba nồng bì ca bớt trên chỗ chim bà chí chân tớ này anh chui chết rư cầu prát áp bị chui nâng
đầm bay prau prau bạch tết chiết dốc từ rọc xí dốc từ phơi chỉ múc rồi bò lúc bạch tết chiết chuối miền này tha xuống chiến bắt đầu ao đói mình từ tuôn phao bạch giỏi mình rung bưng cà tọt sòng nâng mình từ cà cà tọt sòng xôn đã rải nè từ chuối chiết bật bạch cát hôn sai chuối chiết tao hôn sai bán cà tọt sòng về chiết lôi liền là cà cọt muối mong muốn đấy chuối đâu phục và đã chuối bao ôn bắt đầu ao đói miền ấy thì dưng chuối mà nó mình nhận được tám phần giờ bán tạ hai thì dưng chuối mà nó đua được chảo cổ đặt vào tập bèn dưng ăn thì ăn chuối dưng ăn bàn ấy thì dưng bàn đặt bom đi dưng bàn đặt đây là ói mà đấy mà nó để chuối và tinh chiết cứ cái miền tạ hai được cái tinh môi chúng luôn miền đông nón kia từ một bình cái tạ cái tới hôn sai còn bên xì tạ hai nè mà đấy ở đây dưng mới bật tinh nẹt nẹt đấy ăn thì chuối chiết ta là nâng miên đời xa chuối chiết ឬក៏ដែលនឹងក្រនេះសាជួយជាតិសុផាឆនប្រីជំនិតស៊ែរវីដេអូនេះទៅកាន់ប្រីជំនិតទៅទៀតជីណារ៉ាស់ទូរទស្សន៍ដារ៉ាស្រាច់ខោជុនបដាច់កាផ្លាប់ដោផ្នត់គំនិតគ្រឿងខ្លែមទី2ភ្ជាប់ទៅនឹងប្រធានបទទី1ឥឡូវខ្ញុំថានឹងចូលប្រធានបទទី1ចុះបន្តិចខ្ញុំបើកវងបញ្ចប់បន្តិចព្រោះនឹងវាជាប់គ្នាមានច្រើនមិនប្រធានបទទី1ឆៃយ៉ាសាត់ឆាក្តៅហ៊ុនសែន เลขมวยเตียดเฮยตึกรุบวิญญาณขันธ์เมปกุมมณิยุนที่1มิสลิซาโยงเฟรชยูทาสัมปัตติเดโจคือจีภิญญ์บรเตที่1ได้ตึกรุบวิญญาณขันธ์เมปกุมมณิยุน mà sao mình không đăng tăng tìm mà sao mình bởi tại khi mình lớp bởi tiền là bọc tầng lọc ở quên hay là vây sốc khai mà ra quên vì bố hướng đến chỉ đứng thông mà đã bị phục lốt cái tay thì mình ca cú xong chẳng hả mong quên mà vô những công ta hôm dài tư nó không ắt không thể bị phục lốt nên ấy kia của môi dương dương của tư kia chỉ đứng thông mà đã tích cùng cho anh ấy vì tư chỉ rương miên để do à hôm dài tư cửa rút và nhiên là khăn nâng tư chỉ cửa rút cho vài nghi ấy à nâng chỉ tôi sẽ nặng trở lại cho vài nghĩa dốn trở lại cho vài nghĩa đất cả à lâu mình đang mà tôi là lâu nâng cư nè vì nâu trong hai đứa của dạng nạp rốt hồn sáng lớp bằng tốc đòi dốn như vậy chẳng mình ấy lâu sáng có cây thật chân nắm chất phẩm bốn rồi chân nắm bài phẩm bốn con tốt Việt Nam chiên đọc mơ này được nông có thể cảm dịp và tên môi để miến con tốt bò đầu tiên là lưu con tốt tầm nàng ơi ổng nàng ơi không sập nàng mình ấy chân nè nè cạnh con tốt nè nâng cạnh làm nạc nực chừng nè à lấy chúng nức để khi nhóm lưu bật tiền nó bọt đi rồi tại biện mà mắt tê ròn mòn cứ biện lệch mùi chẳng khi nhóm lưu dốc một giây tầy mà đòn hay khi nhóm ân vùng để chọn khi nhóm khơi xa bì đây bật tẹt cả lạc này rồi viên chung chẳng bất nâng xa rồi bắt cơm sọc chúng chẳng bất có một giây vời chẳng khi nhóm một giây chẳng cứ bỏ ổn tạ này bên tay có bắt đầu biết xâm khăn từ lửa số khi sạch khả máy cố đồng bày khả nóng khả ách hơ rùm lỗng rùm sai cần tùy miền này thá mà nụ thua khô biên đài khơn kê nè dây chom rứ cô cron tại kê mình toàn bàn nè dây phong hạ đào chom á có miên khuôn và cây to tán chân hiếp bệnh xài đi mì xa cầm sốc có nè dây mùi thảm bông khám vô địa chân năm bì bôn mà phê bằng bầy đi khuyên ca bọc chân nấu cả nạc bạc bạc hắn để ai cho rô bàn thì cứ miền tới cả nặng bắc hun sản nâng bắc ai giòn cả nặng bắc để miền ca còn trâu bị chỉ chuẩn đôi chỉ cầm lăng chết rứa có cả nặng bắc chẳng tiếc cứ ớt miền bọc chân nào thì chỉ cáp chưa có rồi bọc quật chẳng vì có tha cho mất sống khẳng được chứ nè trâu kích cú nị ta bảo linh rướng rốt tha phí bá nì rật tế nên bà bôn tầm mơ xâm mê cầm sập hết đây bạn chỉ khi nhóm lược rừng nè nâng bà tẹt lạc nì bọc chọc cho nâng bà tiên là bọc tìm mùi thì bước về tẹt tôn tầm nâng cầm sốc
quật cầm sóc nắng chân chân bót đi dây âm pí đồng bàn tay cao nè đây miên ca prui và rong pi mình nuôi chỉ cho anh thằng là cách bắt băng tật đầy khay tới bờ tây Việt Nam hơi cầm sóc quật bàn hao đồng bàn tay cao nút thả Việt Nam chia prọt hiền chia đi hòa Việt Nam chia bật thiên chứng miễn đây thả cô đồng bằng khăn ông đôi nè David Song và nè chung chẳng bọt này dây nâng cứ nâng Việt Nam chia bật thiên bên chết thả à vậy để hôm sáng thả cô chỉ nhạc đôi bật đàn tầm nâng tầm mạng cứ rút bà môn xôn đó thả nít bà dô tam cầm sóc nâng chung chẳng bật rút bà môn xôn đó thả cứ ấy hôn bốc nâng sáng xa mơ nâng cầm riêng bốc nâng bầu à vây để hôn sáng nâng dân khứ cứ chia ra bọc khai khai chân bờ hôn sáng thả quát trên nhạc bắt đầu cầm nâng cứ miền dùn chia bật thiền hơi bình chìa nì bởi dùn tam cầm sọc chúng mình để chung chắc bà ra mẹ trăm cầm sọc còn dây thả cua kết cú rương rọt tha bị báo nì rật tê krai phật tê Khi nhóm mình toàn bị trả lời ná rương mà đấy rứ có thưa cao vì để cháy chia cỏ ấy giả ná thế còn thật khác khi nhóm mơ tới bà tế phú mía nâng bà tế Venezuela rọt tha bị báo nê rực tế kháy bà tế cứ rõ hốt bà đoàn bê ní ắt toàn khơi sở màu tế bà đấy khi nhóm dây chân à lẽ thầm bọc cổ lực thật khi nhóm nâng chúng tôi chúng tôi cầm sốc tế ở đây chúng tôi mới đây thà dương bà chăng nâng cầm nạch bà tế khi nhóm lớp rừng cao miên nâng khăn ông bà hoa tế sạch ta khoan chú lì rừng cao miên rừng nó phải miên mèn bà rừng nó phải ọt miên rừng nó phải miên mèn phu miên của mình đồng thời báo cao tế này nê là tế rực nê bà tế là hốt tôi lớn Venezuela của mình này Venezuela râu tôi lớn nó cứ ngắn ở đi nhòi Usama Bin Laden mình đấy vấn đề khi nhóm đi dây đi mình mến miên đây thá miên cầm nít trong tội cho mình là đấy còn tay thá ta nâng miên rút bằng môn nào quay đại vì nâng pro sao chiến Venezuela nâng phù miên chia trồng náu chia sùng núa chia cầm nít đâm với ạ thì vọt thành ca cầm nít anh đấy mà thay đầm nào cả nên vì đôi phù mía rưỡi cái đôi Venezuela chỉ rưỡng muốn để lại phân tải bởi dốn tam cầm sóc miên sợi bởi dốn chi bật hiến bởi chết thà hôn sáng nè mình hiến bởi chẳng cứ trao tay bằng không đắc khai tiền bồn nâng chi tâu trên bọn ạc thì bọn hơi สถานการณ์ประเทศกัมพูชีกันแต่วิวัฒน์ตัวโรคระบบประดิษฐ์การคลังเชียงปัจจุบันกำศกถาชนะปีป้อนมาเพย์กับใบนั้นอดเมียนกันนักปักนาบอกชนะบานดีเมียนแต่คนใส่บอกแต่คนใส่นั้นสำหรับเจ้าของออกกันนักได้วิธีเซ็งเซ็งฉันมีในท่าสถานการณ์สุนันไทยประเทศกัมพูชีกันแต่โดนดาบเตอร์โดนดาบเตอร์ hơi Campuchia nâng thiên từ rốt mình miên sân kìm tây khăn ông thế còn tay sân kìm cà tút nâng vị bạc sẽ tất cách thông thông ngộ ai thiên từ rốt vị bạc sẽ tất cách hôn quát vì phục lúc bếp cần đá nây bà tích của rễ kháng trường ní mà dùng tam cầm sóc vì bố cà bọc nó về khó bây đón về khó mà đón bây đón bây đón bà tích Campuchia mình đây thác lược tí bốn xôn tay mà đồng lực tìm muốn ai rủng lý lên miên ca bằng sáu tập đồng chỉ cả chỉ có rồi bọc quất cứ tư tầm miên rồi tha bị bà muối đã bây tư bà chôm to tăng hà nập hệ chỉ muối nâng rồi tha bị bà hồn sảy miên tay mặt sâu bài nâng kì nế đấy ai tay to tăng chỉ muối hồn sảy bàn bị bước cầm sốc còn mơ khơi thác ca bọc chân áo mình miên tì nơi không bật thích cảm chí nhớ anh ấy cứ chỉ cả chỉ có nế bị khổ rất là khai mạc khi nhóm nâng rõ chạm mớ thật táo sạch thà nạc ca nâng nông bật tế Campuchia giang nạ bốn tài tục giang nạ cả đôi
nhóm mình khoa thả nè cá chia cổ ra bọc cầm sóc trâu rút khóc dàng nà thế con tay mà nụ tầm ốc bàn mơ khơi nâng ách kịp hiệp thả sẽ thả nạc ca bà tế cầm bà chia chiên tờ rô cụ thả nạc bắt đặt ca đôi nâu cổ rê hàng chương tay mà đó nhắc xâm rạp nhóm con tờ rô ôi miếng sạc căn bà biết nà mùi mà nế đại chia sẻ cam và biết mấy nom ao miên cà phải pro tốt, bắt tay cam buổi chiều chơi vậy đó, còn ao thề châu từ nóng cô rể hàng trường tỷ tỷ bị pro, bà cam buổi chiều thề châu cô rể hàng trường tỷ tỷ, đôi cầm dọc chiều có, nét đại rồng kro, đặt bài đặt tật về tình nia, cứ bắt chơi chơi cam buổi chiều, nét đại sập bài. Cứ bắt bộ khôn xài, bộ bộ kê miên lôi rộp mơn, rộp bòn, rộp liên đồ lạ. Ất bà nhà hà thì, bà nhà hà cứ bà chì chân nâng rôm tốc về tình nìa. Campuchia nâng khai tâu chì bà tích sở mất tốc, kông rộp bọc đặc cả.